Timbog ang 52 anyos na si Ernesto Pascual, tubong silang Cavite, matapos na maaktuhan na nananalisi sa sarong restaurant sa loob ng Dakulang Mall sa Naga City. Alas 5 nin hapon kasudma, Marso 9. Sigun sa tagapagtaram ka Naga City Police Office na si Police Senior Master Sergeant Tobias Munggon, tsinempo nangad kan sospek na nagkakakan ang biktima na sarong retired government employee. Mantang nakatutok sa pagkakan, kinua naman kan sospek ang bag kan biktima na naglalaman ng ATM, IDs as in cash na nagkakantidad sangga 2,000 pesos. Ang pananalisi ni Pascual, day nakaligtas sa pangiling kan restaurant manager na pigkakaunan kan biktima na iyuman ang tulos na nag-alerto sa biktima maging sa mga gwardya kan mall. Dahil nahiling kami si biktima, paluwas na po sa nasabi ng establishment sa mall and going to on his way paluwas sa mall. Pero so pangyayari po na notice o na hiling mismo personally kan store manager kan nasabi ng restaurant. That's the reason why immediately kinuha na po niya ang attention kay ining biktima. Kinuha po ngayon ma'am, so bag mo kay itong lalaki, so kansagiri si biktima kay itong bag. Ano po, kaya nasalisi. Kasi sigurado kung ito nahiling, mariatulo so biktima. So pagsadiri kan subag. So basta diyon may pagkakataon, Sa imbestigasyon, dayo man sa naan sospek sa syudad ni Naga, dakulaan pagtubod kan kapulisan na apwera kay Pascual, igwapang mga pag-iribaan sospek na nag-ooperar sa Camarines Sur. Consume kan sarong incident kan sarong krimen because the opportune time of the pagkakataon. Siguro ang pinakapwede ka lang dibuhon siguro, never give any opportune time to these criminal elements para isagibo ang sa indang maraot na intensyon. Pasiguroon ta po ang isa po yung valuables. Let us always on guard of these valuables and other things that pwedeng mahabon sa tuya Sa presente, nasa kustodiya na Naga City Police Office ang suspect as sinahampang sa kasong theft. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.